fáilteóta gan níos sin goid seo fin cuasaigh level C a dó nó Ardleibhéal dó táid Ghaelteanga a bheits a bhúniú ar lína go péin éman ó dónal ó dhéad a bhí bhean fóir a ré. Tá Ardleibhéal dó orna a ghuine a bhfuil lífát waithe go sgéalaige hana hain a than bíon ná cur go mór lena stór fácail lena Severus agus lena nálas a ramda na teanga. Bei réim se tapigi samúla gceist a Cúrsa ag séagsleat anmhaith ó hí clachtaí dé. Bei deisiigh na ran fartíthe altas tuairis pancaidé chudagas agus clachtaí gramdaí a dhéanú bunaíarú éisteach le míorna ó nuair tíide cethir, chuirla na stór fácail agus caracante agus tuairimí chuirniúil faoi cheistin éagsúla atá a méall a phobal. Bei teacht ag micléine Cúrsa ar cheachtain idir gríomhathe ar lína fásta, a meis stabalta úsáide bhain teastú le treisiú dhéanú ar an bhéid bheits genta acu sa teama ranga. Mar sin me sa geirí cur go mór le dod sciil na teanga Gaeilge, té go Ghaelteanga pancomanis leis an Cúrsa seo ag Ardleibhéal dó a chur an áirithe. Slán go fáil.